Jogu kompetisaun CDITL ring loron 16 entre ekipa CDITL FC kontra ekipa KDTTL A ne'e realiza iha kampu futsal Kintal Boot semana ne'e. Dezde inísiu jogu, ekipa rua lansa kedas ofensivu ba malu no kria oportunidade balun, ne'ebé ekipa CDITL hetan oportunidade hodi prodús uluk golu ba skor 1 a 0. Hafoin sofre golu, ekipa rua halo presaun ba malu maka'as liután, ekipa CDITL konsege prodús tan golu tolu, maibé ekipa KDTTL A lakohi hatudu ninia frakeza jogu, no fó ameasa tiru bola ba nia adversáriu, maibé difisil prodús golu, ho nune'e CDITL lidera skor provizóriu 4 a 0 iha oras primeira parte nian. Kontinua iha segunda parte, ekipa rua halo presaun ba malu, sai manas liután, no hetan oportunidade seluk, maibé ekipa CDITL konsege hasa'e tan sira-nia ritmu jogu, hodi muda skor sai 7 a 0. Hafoin muda skor ba 7 a 0, ekipa rua nafatin halo ameasa xuta bola ba baliza. No iha minutu balu ekipa CDITL konsege prodús tan golu, hodi muda skor ba 16 a 0, to'o oras segunda parte remata. Jacinto Marques, GMN.